Минең ярдәмсыларым әкият китабы тирәләй йыйылганда икән. Һаумы, Ләйсән апай. Һаумыгыз, үскәндәрем. Кызлар, Гөлбикәнең йомгагын сөялтеп беткәнегез түгелме? Ниндәй Гөлбикә? Ниндәй? Әкияттәге Гөлбикәнең? Безгә лә һөйлә, Ләйсән апай. Хәзер һөйләрмен, тик һез башта, кызлар, әйдәгез әле, ул йомгакты матур итеп кенә яңынан урап куйгыз, ярыймы? Әйдә, кил ултырыгыз менә монда. Миңә лә эргәгездә урын калдырыгыз. Я, дуслар, һез дә уңайлырак ултырыгыз, әкиятебезне башлайбыз. Үгәй кыз Гөлбикә исемле әкият. Борын заманда бер катын яшәгәнде. Ямандың да яманы, Усалдың да усалы икән ди был катын. Уның 2 кызы булган. Береһе үзенең кызы, икенчесе үгәй кыз. Үз кызының исеме Миңлебикә икән ди. Ә үгәй кызыныкы кем булган? Гөлбикә. Дөрес, үгәй кызының исеме Гөлбикә икән ди. Был катын Гөлбикәне көнен-төнен эштән бушатмаган. Кирен юдырган, һавын ташыткан, йөнен төттергән, мамыктарын иләткән. Гөлбикә нисек кенә тырышып эшләмәһен, үгәй әсәһенә ярый алмаган ди. Бер вакыт үгәй әсәһе Гөлбикәнең иләгән ебен охшатмаенса, Йомгагын тәдрәнән алган да бирә лә алтынай. Ушулай итеп ыргыткандай берәр. Әйе, ярдәм итеп бер Зөлхизә һиндә Гөлнәзирә. Зирәк, әйбет. Гөлбикә илай-илай үзенең йомгагын эзләп сыгып киткән. Эзләгән ди ул йомгагын, эзләгән ди, таба алмаган. Шуннан бер кара, калын урманга барып кергән. Шул вакытта караңгыла төшкән ди. Ә урманда караңгы төшкәс кемдәр улый әле безнең? Бүреләр. Әйе, бүреләр улый башлаган, өкеләр ухылдаша башлаган. Гөлбикә куркып киткән. Шуннан ныклабрак караһа, алда ниндәйдер ут күргән һымак булган. Якынрак килһә, бер йодрык саклы гына өй тора ди. Йодрык саклы ничек була әле ул безнең? Искәндәр, һинең йодрыгың бармы? Ана шундай гына өй икән бит. Гөлбикә тәдрәһеннән караһа, Бер хәле беткән авыру гына бер әбей ебиләп утыра икән ди. Гөлбикә курка гына өйгә ингән. Бул яктарда кара урман эсендә нишләп йөрисең? Дип һораган әбекәй. Йомры йомгагын тәгәрәп киткәйне. Шуны эзләп йөрим. Әбей уга: "Әйдә, кызым, мин дә 1-2 көн кунып кайтып кит" дигән. Ә мин монда нимә эшләрмен һуң дип һораган Гөлбикә. Эшләйм дигән кешегә эш табыла ул дип җавап биргән әбей. Иртәгәһен әбекәй: "Ана кызым, келәттә тары ярмаһы бар. Килегә һалып төй дә, онунан коймак куй дигән. Ә һез коймак яратаһызмы? Әйе. Ә уны ничек пешергәннәрен беләһегезме? Я нимә һалалар? Анда минең өләсәм һала күккәй, каймак һала, он һала, чакканып тоз һала. Кайбер кеше һыуга бешерә, кайбер кеше һөткә бешерә бит. Һөт, күкәй, он, әдрәк кенә туз һалып ебәрәбез. Шунан коймак бешерәбез тәмле иттереп. Гөлбикәнең коймактары күпреп бешкән ди. Ул аны майын йәлләмәй генә майлап, тәмле еҫтәрен борхытып торган коймагын әбейҙең алдына килтереп куйган ди. Мин дә һеҙҙе коймак менән һыйлайммы? Әйе. Хәҙер. Ягез әле, һеҙ тәмле коймаҡты ауыҙ итегеҙ, сәй эсә торығыҙ, ә мин әкиәтемде дауам итәйем. Ә икенсе көндө Әбей Гөлбикәгә: "Ҡыҙым, һин мине мунса яғып индер әле" тип һораған. ҡайҙа итеп яғайым һуң дип һораған Гөлбикә. Шунда ни мейесенә утын тутыр да. Ут төртә ебәр дип яуаплаған әбекәй. Гөлбикә матур итеп мунса яҡҡан. Һыуынмаҫ борон дип уны томалаған. Ә шунан әбейҙе мунсаға саҡырып килгән. Эләүкәгә мендереп утырғас, "Әбей, һине нисек сабырға?" дип һораған Гөлбикә. Әбей уға: "Миндектең һабы менән төй ҙә төй" дип яуап биргән. Ә ҡыҙ уны хуш еҫ бәреп торһон өсөн мәтрүшкә менән аралаштырып эшләнгән ҡайын миндеге менән арҡаһының ҡысыуы ҡанғансы рәхәтләндереп сапҡан. Күңеле булған әбекәйҙе өйгә алып ҡайтҡас, Гөлбикә: "Йә,
Әбекәй, мин инде өйөмә кайтайым, дип җавап биргән. Әбекәй уга нимә дигән? Ярар, кызым, кайтырһың дигән. Бына һинең йомро йомгагың, дип йомгагын сыгарып биргән. Миңа килгән беркем дә буш кайтып китмәй ул. Ана өйнең кыегына мен дә, шунан бер яшел хандык һайлап ал үҙеңә дигән. Гөлбикә шулай иткәндә, әби менән хушлашып, хандыгын тотып, өйенә кайтып киткән. Әбекәй, Гөлбикәгә тагы ла нимә дигән беләһегеҙме? Был хандыҡты өйеңә ҡайтмайынса асып ҡарайһы булма тип иҫкәрткән. Әйе, Гөлбикә шулай иткәндә, өйөнә йүгереп ҡайтып киткән Гөлбикә. Ҡайтып еткәс уның үҙҙәренең сәүек бер эттәре ҡапҡа артынан йүгереп сыҡҡан да өрә-өрә ҡаршы алған ди. Бынандай бәләкәй генә эттәре. Бир әле Искәндәр, көсөгөңдө. Гөлнәзирә, мәле, һин көсөк булып әйтеп ҡара әле. Вау! Үлергә киткән апай исән ҡайтты, һау ҡайтты. Әйе, тап шулай дип әйткән ул көсөгө бит. Гөлбикә өйгә кергәс, теге һандыҡты асып ебәрһә, эсе тулы алтын да көмөш икән. Теге үгәй әсәй быны күреп, асыуынан саҡ шартламаған. Ҡайҙан алдың һин был тиклем хазинаны? Дип ҡысҡырып ебәргән ти үгәй әсәй. Гөлбикә үҙе менән булған бөтә хәлдәрҙе энәһенән ебенә тиклем түкмәй-сәсмәй һөйләп биргән ти. Минең үҙемдең ҡыҙым да Миңлебикәм барып шундай хазиналар алып ҡайтһын әле тигәндә, был ҡатын Миңлебикәнең йомғағын алған да ишектән тәгәрләтеп тә ебәргән ти. Йомро йомғаҡ тәгәрләп киткән. Миңлебикә артынан сығып эҙләп ҡараған, таба алмаған. Шунан йомро йомғағын эҙләй ҡалын ҡара урманға барып кергән ти. Һәм урман эсендә бәләкәй генә бер ут күреп ҡалған. Яҡыныраҡ барһа, нимә булған? Йоҙроҡ саҡлы ғына бер өй тора икән, тәҙрәһенән ут балҡый икән. Миңлебикә тәҙрәнән ҡараһа, өй эсендә бер йүнһеҙ генә әбекәй ебеләп ултыра ти. Миңлебикә лә ҡурҡа ғына өйгә ингән. Әбей Миңлебикәне лә һынамаҡ булып, уны 1-2 көнгә үҙендә ҡалдырған. Бер көн үткәс, иртәгәһенә әбей: «Миңә ҡоймаҡ бешереп ашатмаҫһың микән?» дип һораған. Был Миңлебикә бер нимә лә эшләй белмәй икән. Шуға уның ҡоймаҡтары янып, көйөп бөткән, эстәре лә сейле-бешле генә ти. Әбей иртәгәһенә: «Ҡыҙым, мине мунса яғып индер әле» дип һораған. «Нисек яғырға һуң уны?» дип һораған Миңлебикә бит. «Утын һал да, ут төрт» дигән. Миңлебикә утын килтерергә ялҡауланып, мунсаны һалам менән генә яҡҡан. Һалам менән тоҡанған мунса бик еҫле булған. Уның еҫе осоп бөткәнен дә көтмәгән. Миңлебикә тиҙ генә мунсаны томалаган да әбейгә: «Мунса әҙер, әбекәй. Әйҙә, һине нисек алып барам?» дип һораған. Әбей нимә тип яуап биргән? «Сәсемдән урап тот та елкәмә төрт» дигән. Миңлебикә оҙаҡ уйлап тормаған. Сәсенә ныҡ итеп урап тотҡан да елкәһенә төрткән әбейҙең. Бына шулай улар мунсаға барып еткәндәр. Эләүкәгә менеп ултырғас: «Әбей, һине нисек итеп сабырға?» дип һораған. Әбей нимә тип яуап биргән? «Миндектең һабы менән һуҡ та һуҡ» дигән. Миңлебикә тап шулай иткән дә. Бахыр әбекәйҙең арҡаһына миндектең һабы менән һуҡҡан да һуҡҡан, һуҡҡан да һуҡҡан. Өйгә ҡайтҡас, әбекәй: «Эй, ҡыҙым, мунсанан һуң әҙерәк сәй эсеп алғы килә бит әле» тигән. Миңлебикә ҡайнап та өлгөрмәгән самауырынан тиҙ генә әбекәйҙе сәй эсергән дә: «Йә, әбекәй, миңә ҡайтырға ваҡыт инде» тигән. Әбекәй Миңлебикәгә лә: «Бына, ҡыҙым, һинең йомро йомғағың. Миңә килгән бер кем дә буш ҡайтмай ул. Бына теге сарҙаҡҡа мен дә, үҙеңә һары төҫтәге һандыҡты ал» тигән. Миңлебикә һары төҫтәге һандыҡты күтәргән дә, рәхмәт тә әйтергә онотоп, ауылына табан йүгергән. Ҡайтып итеп килгәндә, ҡапҡа аҫтынан теге көсөк нимә тип өрөп килеп сыҡҡан? «Вау! Апай ҡайтты, ҡыуандыҡ, хәшәрәттәре бер һандыҡ» тигән. Миңлебикә тегегә ҡысҡырып әрләшкән дә өйгә кереп киткән.
Өйгә кергәс тә, теге һандыҡты асып ебәрһәләр, эсенән нимәләр килеп сыҡҡан? Йыландар, саяндар килеп сыҡҡандар да, үгәй әсәһе менән Миңлебикәне саға башлағандар. Бары тик Гөлбикәгә генә ҡағылмағандар тиюлар. Бына шулай, дуҫтарым. Яҡшылык ҡылһаң ҡыуанырһың, яманлык ҡылһаң отолорһың дип юҡҡа ғына әйтмәйҙәр шул. Ана бит Гөлбикә бөтә эште лә белеп эшләгәс, әбей дә уны бик ныҡ яратҡан, ҡиммәтле бүләктәр биреп ҡайтарған. Шулай бит? Ә Миңлебикә кеүек ялҡаулар, тупаҫтар был тормошта ла гел генә отолалар. Һеҙ ҙә үҫкәндәрем, хеҙмәт яратһағыҙ, эшегеҙгә яуаплы ҡараһағыҙ, һис шикһеҙ бәхетле булырһығыҙ. Ә бәхет ул һандыҡ тулы алтын көмөштән дә ҡәҙерлерәк нәмә. Ә бөгөнгә хушлашайыҡ. Мин был йомғаҡтарҙы хужаһына илтеп бирәйем. Һау булығыҙ, үҫкәндәрем. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.